Nous, les Kami, faisons face à une situation très grave. Tous les 100 ans, les Oni diaboliques essaient d'envahir notre village pour nous dévorer vivants. Les Oni nous dévorons? Vivants? Ah, c'est dégoûtant. Tous les Kami, jeunes et vieux, devront œuvrer ensemble à la défense de notre montagne contre les Oni. Alors je compte sur vous tous pour développer vos couchers. Monsieur Mariton, comment allez? Étirez, sachez. J'ai peur que les enfants ne soient pas prêts à temps. Et tout particulièrement Onari. Tu n'as pas l'étoffe d'un héros.